kwalapha kulo mntu kodwa kwawufika uThixo adelito zonke makholwa ingxaki umtyholi njengokuba kuthiwa umuntu uzelelwe nokuzalelwa esonweni akancami bantwana bakaThixo kuthiwa uyaphuma umtyholi emntwini kwabe kungena uThixo kuthiwa laa moya uphuma kulaa mntu kuthiwa uhamba ucande emathafeni nakwindawo ezingena amanzi kuthi uphinde ethubeni Uma nganojonga andihleli kakuhle pha kodwa wawufika uThixo engekho uthi waphinde ujike uyalilanda eminye imimoya sasibe kakhulu siphelo salo mntu makholwa le nto zihlobo zam make sincokolelane kakuhle ma makholwa make sincokolelane kakuhle bazana ukuba le nto ikukuva nokwenza ingozi bantwana bakaThixo abantu basebenze engafani ekhathe isuku lapho mkhulu bazana kwamntu late man makholwa akwamntu late alo kodwa abantwana bakaThixo le nto ifunekayo kukuzondelela kabani njengontethethi zondelela ngoko uguquke uyabona ndimemnyama ba umntu uthe waliva ilizwi lam ndiyawungena ndidle nayo bazalwane umnandi udla noThixo bantakwethu kumnandi bodadewethu udla noThixo kuba udadewethu akhala noba bengendanga udela naloo nto musikoni maniqobe kangandodeni umntakwethu athi engenomfazi ebekade mfuna umfazi awudibana noThixo athile nomfazi aqonda angangibazisa nene Sunday zenqakasana lokufile akavelwanga leo ngiqonda ukuthi ke sesisitsho makholwa sisiyidumisa sisitsho nasandawo singaphangelana incoko nengoma kuba ingoma ngasaphandle sisitsho kuba itsho ukuthi siyahlokofa kodwa makholwa kuhle hlobo zami ukuba nyani sihle masisihla masitakiselane ezi zinto makholwa kuba kukungozi enkulu bazalwane futhi namaxheko ndiyawazi amaxheko athi awudibana nomuntu ebila aqoma xa itshisa ngohlomyekeni eyawuphola le nto bazalwane nabantu baphiwa ubulumko kaloku badala umthixo ingqondo lisebantwini iphuma kuThixo nabantu bayakulinda bayakubomba yatshisa uthi bhe ivile le nto ayivile balinda bayako bazalwane ayidambi le nto cha ifuna uba ubani yena bangabi nazinto azilekagqitha abe nazishiyayo bayabe yonke imfundiso